Bro, bikin bolu keju itu nggak perlu ribet. Cara ini simple banget, tapi hasilnya moist, lembut, dan yang jelas rasanya kena dan kena. Pastinya kita siapin loyangnya dulu, dipoles margarin dan dikasih kertas roti. Langsung ke adonannya bro. Pecahkan 6 butir telur, masukin SP dan gula pasir, lalu seperti biasa, kocok sampai telurnya mengembang kurang lebih 8 menit. Matikan mixer, tuangin tepung terigu dan susu bubuk, aduk-adukin pakai spatula. Pas udah rata, tuangin margarin yang udah dilelehkan. Aduk-adukin lagi bro sampai tercampur. Terakhir, tambah keju sedikit di adonannya. Aduk-adukin lagi. Terus tinggal tuangin adonannya ke loyang, toppingin pakai keju parut, atasnya jangan pelit. Panggang deh bro, pakai suhu 170 derajat Celcius. Ya kurang lebih 25 menit. Keluarin bolunya dari loyang dan tinggal santap. Jangan lupa follow dan like-nya untuk resep berikutnya bro.